Tuhan. Khusus man anak-anakNdu, pertua kami setengah liturgi, bage pe pendeta kami si nehken kata kebenarenNdu. Kam si ngurapi ia secara luar biasa, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kata kebenaren Tuhan tersehken man kerina perpulungenNdu alu bage, Bapa. Igejapken kami tole kemalemen ate erkiteken kekelengen Tuhan simpar i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Endesken kami ibadah kami pemenana nari, terus kari kupendungina i bas otoritas kuasa Kesah Si Badia. Alu bage, tuhu-tuhu Bapa, ibadah enda erdalan i bas keleng ateNdu. Ampuni kami, Bapa, sempurnakenndu pertoton kami enda bujur Tuhan, i bas Tuhan Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, laporan kebaktin Minggu, tanggal 5 September 2021. Teremna si pulung, kebaktin i gereja bage pe kebaktin i rumah, lit jumlahna 248 kalak, KAKR lit 14 kalak. Kolekte tah pe persembahen, kebaktin i gereja, kebaktin i rumah, bage pe KAKR, lit jumlahna 4.529.000 rupiah. Berita-berita. Sada, sendah, Minggu 12 September 2021, ilakoken sidang runggun si pesiwahken ibenaken pukul 11 WIB i gereja. Arah momo enda itenahken kami kerina peserta sidang, e me pendeta, pertua, diaken emeritus GBKP Runggun kilometer 4, lako reh ku bas sidang enda. Dua, berita pasu-pasu tumbuk, momo si peduaken. I bas wari Jumat, 17 September 2021, ilakoken kebaktin pasu-pasu tumbuk perjabun senina turangta Awin Kamis Telu ras Yeni Fofi Anggriani Beru Pinem, anggota Jemaat GBKP Runggun Kendit Kenderan Klasis Tiga Binanga. Ibenaken pukul 10 WIB i GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan. Awin Kamis Telu e me anak senina turangta Tetong Cai ras Linda Beru Sianipar. Yeni Fofi Anggraini Beru Pinem, anak senina turangta Musa Pinem ras Haryati Ariesta Beru Ginting, anggota Jemaat GBKP Runggun Kendit Kenderan. Persikapen ilakoken i bas wari Kamis, 16 September 2021, ibenaken pukul 15 WIB i GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan. Telu, berita KAKR. Ibadah tatap muka kelas tanggung bage pe remaja KAKR ilakoken sendah, Minggu 12 September 2021, ibenaken pukul 9 WIB i gedung KAKR. Kami berharap agar orang tua dapat mengantar dan menjemput adik-adik kami langsung setelah ibadah berlangsung, dan kami harapkan adik-adik memakai masker, menjaga jarak, serta mencuci tangan sebelum memasuki gedung KAKR. Empat, berita Moria. I bas wari Minggu, 19 September 2021, ilakoken musyawarah pemilihan pengurus Moria Runggun GBKP kilometer 4 periode 2020 sampai 2025. Ibenaken pukul 10.30 WIB i GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan. Alu peserta, tiap-tiap sektor telu kalak, e me ketua, sekretaris ras bendahara. Iarapken man kerina pengurus Moria Runggun ras pengurus Moria Sektor hadir sue ras undangen si enggo ipeseh. Lima, berita Mamre. I bas wari Minggu 26 September 2021, ilakoken PA Mamre gabungen, ibenaken pukul 11 WIB i GBKP Runggun kilometer 4. Tuan rumah Mamre Sektor 1, Selasa 1 seh Selasa 4. Asa bancina kerina Mamre Sektor reh alu tetap disiplin ndalanken protokol kesehatan. Enem, berita PWG. I bas wari Minggu, 19 September 2021, ilakoken lakon ngawan ras aloken PJJ Sektor Kamis 4 i bas kebaktin pukul 9 WIB. B, persikapen ilakoken i bas wari Sabtu, 18 September 2021, ibenaken pukul 15 WIB i GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan. Pitu, berita Saitun. Enggo ilakoken PA Saitun i bas wari Sabtu, 11 September 2021, ibabai Pendeta Irama Beru Purba, STH, MSi. Teremna si pulung dilaki enem kalak, diberu siwah kalak. Kolektena lit 150.000 rupiah. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta, Arus Tarigan tah pe Bapa Asril, Kamis telu, i bas wari Selasa, 7 September 2021, pukul 13 WIB i rumah Jalan Bunga Lau, Rumah Sakit Adam Malik Ujung. Janah enggo ikuburken i bas wari Rabu, 8 September 2021, i kuta pernantin. Ngapuli man keluarga enggo ilakoken i bas wari Sabtu, 11 September 2021. Ertoto kita, gelah kerina keluarga si tadingken banci lampas terapul. Siwah, berita Permata. I bas wari Sabtu, 18 September 2021, ilakoken kebaktin perayaan HUT Permata GBKP pe-73 tahun, tah pe worship night, ibenaken pukul 19 WIB i GBKP Runggun kilometer 4 Padang Bulan Medan, alu tema Menabur Prestasi. Iarapken gelah kerina Permata banci reh ku bas acara enda alu tetap mematuhi protokol kesehatan. Berita diakonia. Nande Gelora Beru Singarimbun Selasa 1, pasca operasi, Iwan Sembiring Selasa 2B perawaten, Rafael Surbakti Selasa 3 perawaten i rumah, Lidia Sari Beru Sembiring Selasa 4 pemulihen i rumah, Nande Ratni Beru Ginting Rabu 1 pemulihen i rumah, Nande Nur Beru Ginting Rabu 1 pemulihen i rumah, Daud Siregar Rabu 3 isolasi mandiri, Pertua Bapa Dinda Bangun Kamis 1 pemulihen i rumah, Bapa Marcelo Sembiring Kamis 1 pemulihen i rumah, Nande Marcelo Beru Sebayang Kamis 1 pemulihen i rumah, Nande Ela Beru Sitepu Kamis 4 pemulihen i rumah, Bapa Ela Tarigan Kamis 4 isolasi mandiri, Nande Erwin Cinur Beru Sebayang Kamis 4 opname Rumah Sakit USU, Nande Dewi Beru Ginting Kamis 4 opname Rumah Sakit Bina Kasih, Nande Ferdinand Beru Bangun Kamis 4 opname i Rumah Sakit Metodis, Pendeta N. Keliat MTH Kamis 4 opname Rumah Sakit USU. Ertoto kita, gelah kekelengenta enda banci lampas kerina madan. Enda me man banta, selengkapna banci sinen bas buletinta bage pe WA PJJ-nta masing-masing. Guna kiniraturen kebaktin kari i bas naruhken kolekte ku lebe, si pemena e me kam kerina si kundul i bas bangku lereten nomor 1 ras nomor 3 arah kemuhen kami, terus ku pudi. Jenari iikuti lereten si peduaken ras si peempatken seh dung, bujur i bas perhatianta. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai Permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Rende kita, Kitab Ende-endenta 339 bagin si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si cidahken kemulian e i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta, si reh ndahi Tuhan. Amin. Kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kal. Mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 338 ayat 1. Perpulungen kundul. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna. Jadi temanna pekena-kena bangsana. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Anak permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli, si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata masu-masu ras engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetta. Ipelengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan, i bas keleng ateNa man Permata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 301 ayat 1. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi, bage pe rasul. Jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng ibenaken. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendilonNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata engkuhi kegeluhen gereja, alu mereken anak Permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si la sipekenakenna. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi kami. O Tuhanku, alemi salah dosangku, alemi O Tuhanku, alemi salah dosangku, alemi. Perpulungen tedis kam. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia pesabar, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosanta, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 384 ayat 3. Perpulungen kundul kam. Sope lenga kita ngoge Kata Dibata, mari sidengkehken persembahen pujian duet anakta Permata. Ajari aku, o Tuhan, makeken pedah-pedahNdu. aku, o Bapa, gelah ula aku mampat. Bages kal kepe kelengNdu nandangi aku anakNdu. Tuhu mbelin pemereNdu. I bas geluhku. Lanai kal bias kata nurikenca, ate kelengNdu man bangku. Tuhan, kuendesken kerina geluhku. Bas lias ateNdu, perban sampur pemereNdu bangku. Kudehken man baNdu sada pujin arah pusuhku. Bages kal kepe kelengNdu nandangi aku anakNdu. Tuhu mbelin pemereNdu i bas geluhku. Lanai kal bias kata nurikenca. Ate kelengNdu man bangku. Tuhan, kuendesken kerina geluhku. Bas lias ateNdu, perban sampur pemereNdu bangku. Kuendesken man baNdu Tuhan, kuendesken kerina geluhku. Bas lias ateNdu. Perban sampur pemereNdu bangku. Kuendesken man baNdu sada pujin arah pusuhku. Sada pujin arah pusuhku. Sada pujin arah pusuhku. Ermulia gelar Dibata, arah persembahen pujin anakta Permata. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Perjanjian Baru, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 21, benaken ayat 7 seh ayat 9. I jenda iogeken kami man banta kita kerina, Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh 9, bagenda kata pustaka. I Tirus nari erlayar kami ku Ptolomais. I Ptolomais idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus mberitaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat. Seh jenda kata enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope langa sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga, i bas wari Minggu si badia enda Tuhan, reh kami ngataken bujur i bas perkuah keleng ateNdu, si enggo mereken kejuah-juahen man kami. Seh maka Tuhan enggo berekenNdu waktu kesempaten man kami, guna reh ku rumah pertotonNdu enda guna muji nembah Kam. Enggo ipuji kami Kam, Tuhan, jenari kentisik ate kami guna peteneng pusuh perukuren kami, guna isi alu kataNdu, segelah kataNdu e me, Tuhan, jadi ulu gegeh man kami, i bas kami mentasi wari-wari geluh kami. Alu bage, Tuhan, tetap i bas setiap langkah kegeluhen kami, kuasa Tuhan si ngaturken geluh kami, seh maka alu bage, Tuhan, ermulia Kam, katawari paksa pe i bas wari-wari si dalani kami. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, kemahenNdu pe sinehken kataNdu, kepentaren Tuhan si ngajari ia, kami pe ikuasai Kesah Si Badia, guna ngaloken ras ngantusi kerna kataNdu. Sebab i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto guna sikap ngaloken kata Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Josua 1, Josua 1 ayat 5 seh 9. I bas kitab Josua 1 ayat 5 seh 9 bagenda katana. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la nigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitap undang-undang e harus tetap rusur iogeken i bas kebaktianndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam, ku japa pe kam lawes. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi renungenta bas minggu enda, igelari Minggu Permata. Nina tema man banta bas minggu enda, nguda jadi pemimpin. Nina tema nguda jadi pemimpin. Mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, i jenda kita ngerana kerna kualitas kegeluhen seorang pemimpin. Menentuken sekalak pemimpin e labo erpalasken ia berasal dari keluarga. Pemimpin, maka ia otomatis jadi pemimpin. Tapi kualitas pemimpin e banci ibentuk, ipelajari, iarahken. E maka kesempaten jadi pemimpin e harus itanggung-jawabi, harus idalanken alu penuh semangat, janah nggit berbenah diri dengan cara nggit erlajar. E maka arah renungenta enda, erpalasken Kata Dibata enda, isingetken maka kualitas kegeluhen sekalak pemimpin, menentuken sekalak pemimpin labo erpalasken berasal dari keluarga si apai ia. Apakah keturunan bangsawan, pemimpin bapana enggo langsung otomatis anakna jadi pemimpin. Tapi kualitas pemimpin e ibentuk, ipelajari, iarahken. Kesempaten jadi pemimpin harus itanggung-jawabi, harus idalanken alu penuh semangat, janah nggit berbenah diri alu nggit erlajar. E maka jelas ndai i bas invokasionta, isingetken turi-turin kerna Daniel, ibenaken i bas istana Raja Nebukadnesar ketika bangsa Babil ibuang, ibuang bangsa Israel ku Babil. I ja Raja Yoyakim e me anak Raja Yosia. Sikap ras perbahanen Yoyakim la ngusih kai si ilakoken bapana. Ras kepemimpinenna la ngena ate Dibata. Janah kepemimpinen Yoyakim enda me si erbanca maka Dibata menghukum bangsa Israel i bas ia itaban ku Babel. E maka i bas itaban ku Babel ndai, i bas e me labo erpalasken Daniel keturunen anak bangsawan, tapi erpalasken kualitas Daniel. Pribadi Daniel mejile ka rupana, beluh ka. Mbages pengangkanna, pemetehna, pedas nangkap, adi ia ajari, janah i bas dagingna la lit si man pandangen. Tampillah Daniel memiliki kualitas diri yang baik. Janah teridah kualitas sekalak jelma me si erbanca Daniel terpilih jadi pemimpin, walau pe ia i bas pembuangen. Labo ban latar belakang Daniel, tapi kualitas Daniel sendiri si erbanca ia terpilih jadi pemimpin. Hebat IQ-na, pentar, bijak, pedas nangkap. E maka e me si erbanca Daniel i bas introitusta invokasio ndai terpilih menjadi pemimpin tampil i bas ingan si deban pe. Bage pe i bas ogen si dah ndai enggo iogeken i bas Kitab Perbahan Rasul 21 ayat 7 seh 9. Ugada Rasul Paulus ia selaku pelayan dan sekaligus pemimpin. Paulus mereken dirina totalitas geluhna guna banci mpegegehi kalak si erkiniteken man Tuhan. Teridah uga totalitas Paulus sebagai pelayan dan sebagai pemimpin. Teridah ugada pelayanan Rasul Paulus. Ia niar-niari perpulungen, rutang kal akap Paulus guna memperdiateken kalak si ipimpinna. I bas pusuhna kai pe idalankenna guna mperdiateken perpulungen. Perjalanan darat laut ibentasi Rasul Paulus. Kai si lakoken sikap daripada Rasul Paulus bertanggung jawab, maka perpulungen e pe melala si iratengenna man bana, janah melala kalak si tek i tengah-tengah kegeluhen kai si lakoken Rasul Paulus ndai. I bas pemimpinen pelayanan si lakoken Rasul Paulus, i je me ia jumpa ras Pilipus. Murid Yesus, jumpa ia ras empat kalak anak Pilipus si banci bernubuat. Arah si enda kepeken maka Dibata banci mereken pemeteh kengasupen man anak si nguda guna terlibat i bas pelayanan. Dibata banci make si ise pe guna jadi si erdahinna, guna menjadi pemimpin ras mbabai perpulungen nandai Dibata. E maka setiap orang harus ersikap, termasuk anak si nguda pe, guna jadi pemimpin. Rikutken temanta, uga anak-anak Pilipus pe, muda denga pe, dia punya talenta yang diberikan Tuhan guna bernubuat. Arah keluarga Pilipus teridah maka Dibata me mere pemeteh man kalak si nguda. Anak si nguda adi nggit ersikap, mau belajar banci jadi pemimpin. Lit i bas setiap jelma kapasitas sebagai pemimpin. I bas setiap jelma lit potensi menjadi pemimpin adi nggit iasah, nggit iperlengkapi, makeken kesempaten ipelajari, berbenah diri, biak dungna jadi pemimpin lit i bas setiap pribadi jelma. Bage pe i bas bahan khotbahta, Josua 1 ayat 5 seh 9. Menjadi seorang pemimpin nggantiken Musa labo hal si gampang man Josua. Labo murah memimpin bangsa Israel si mekeng kudukna, tegar tengkuk nina. Tapi Josua, si dibutuhken i bas Josua, ia harus mendengar dan mengikuti apa yang dikatakan oleh Tuhan. E maka nina, Dibata meteh kinilangasupen ras keragu-raguan Josua i bas memimpin bangsa enda. E maka Dibata petetap ukur Josua guna ndahiken dahin mimpin bangsa Israel e. E maka jelas ndai bas ayat 5 nina ndai, kai nina, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku kap, bagi Aku enggo ras Musa, Aku tetap ras kam, la nigan pe kam Kutadingken." Ieteh Tuhan maka lit keragu-raguan i bas Josua i bas mimpin bangsa Israel e. E maka Dibata petetap ukurna guna ndahiken dahin mimpin bangsa Israel. Dibata ngulih-ngulihi alu "Aku ras kam" seh dua kali ikatakenna, "La nigan pe kam Kutadingken." Iulih-ulihi Tuhan kata persinget enda guna petetap ukur Josua, "La nigan pe kam Kutadingken." Lit secara tersirat, lit keragu-raguan Josua ndatken tanggung jawab si mberat e, maka Dibata si pegegehi ras petetap ukur Josua. Wajar selaku nguda denga pasti lit kebiaren jadi pemimpin, Tapi kebiaren e la jadi penghalang. Bahkan kebiaren e memotivasi ia guna jadi lebih kreatif, lebih fokus mbabai si ipimpinna gelah banci berhasil. Sikap Dibata si petetap ukur Josua pe harus ialoken sekalak pemimpin man si ipimpinna, lit biak mereken ketenengen ras nampati. E maka lit biak mereken ketenengen ras nampati. Bage pe ndai ikatakenna bas ayat 6, ikatakenna, "Tetaplah ukurndu janah teklah." Dibata mereken target si jelas man Josua. Kai target Josua sebagai pemimpin bangsa Israel nerusken kepemimpinan Musa? Target si ibereken Dibata man Josua maba bangsa Israel ku taneh si enggo ipadanken Dibata man nini-ninina. Target si jelas enda tentuna penting man sekalak pemimpin. Adi target si jelas, pemimpin banci merancang kai langkah-langkah si man bahanen gelah target si ate icape banci tersehi. E maka jelas target nina ndai, "Tetaplah ukur janah teklah. Sabap kam si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninindu," nina. Jadi seorang pemimpin lit targetna. E maka bas ayat 7 ndai ikatakenna nina, "Tetaplah ukurndu," ulihina denga. "Teklah. Tetaplah ukurndu janah teklah, janah inget ikutken kerina undang-undang si Kubereken suruh-suruhenKu Musa man bandu." Bas ayat 7, Josua gelah ngikutken undang-undang Tuhan. Ku japa pe ia lawes, jadi bagi sura-surana adi ikutkenna undang-undang Tuhan. Tuhan ngingetken maka bagin terpenting i bas kalak pemimpin e adalah ngikutken perentah Tuhan. Perentah Tuhan jadi palas pemimpin i bas muat keputusen. Perentah Tuhan menjadi palas i bas ngikutken perentah Tuhan. Perentah Tuhan jadi palas i bas muat keputusen. Nuduhken dalan si harus ibentasi, mereken kepentaren i bas ngalaken masalah. Kalak si patuh man perentah Tuhan, Tuhan si nampati ia i bas geluhna. Sekalak pemimpin harus paham aturen ras disiplin ngelakokenca. Sekalak pemimpin adi ia patuh banci erbanca ia sukses. Tapi ketika ia la patuh man perentah Tuhan, banci ia gagal. La kalak mehangke man bana, la iergaken kalak. E maka tugas pemimpin harus patuh man perentah Tuhan. E me si ngajari ia i bas muat keputusen, nuduhken dalan i bas mentasi, i bas ngalaken masalah. I bas ayat 8 iulihina denga nina ndai bas ayat 8. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e harus tetap rusur iogekenndu i bas kebaktinndu. Undang-undang e harus terus ioge ipelajari suari ras berngi. Harus merenungkan firman Tuhan itu siang dan malam. Sikap terus belajar kerna Kata Dibata. Ngukurisa alu mbages. Janah Kata Dibata e me si ukuri merenungkan siang dan malam. E me si mengevaluasi dirinta. Seh maka pemimpin ngasup mengevaluasi diri. Karena setiap pemimpin kita harus mengevaluasi diri i ja kelemahen ras kekurangenta. Apa si man pekenan ras si man jagan kualitasna, alu terus erlajar ras mengevaluasi diri. Pemimpin reh pentarna guna mbabai si nipimpinna untuk menjadi berhasil. E maka Kata Dibata harus ioge renungkan siang dan malam. Apakah i bas kita mimpin e sesuai dengan kehendak Tuhan atau kehendakta, sura-suranta si bebelin? E maka bas ayat terakhir, bas ayat 9, ulihina nina, "Inget, maka enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Sekali nari Dibata tetap ukur Josua gelah tuhu-tuhu Idalankenna tanggung jawabna memimpin bangsa Israel. Sikap Dibata si tetap mereken dukungen e me erbanca. Reh tetapna ukur Josua ngaloken tanggung jawab si mbelin e guna memimpin, labo lit manusia si sempurna. Tapi dukungen ras penapat i bas kelewetna pe sangat penting guna mereken motivasi ras semangat man sekalak pemimpin, gelah ia banci berhasil i bas nehken tanggung jawab sebagai pemimpin. E maka nina temanta bas minggu enda, nguda jadi pemimpin. Gereja, generasi muda menjadi berkat. Arah tema enda gerejanta enggo, gereja enggo mereken dukungen man kerina anak si nguda, guna banci muat bagin i bas dahin-dahin gereja. Generasi muda menjadi berkat. Arah tema enda gerejanta enda, gereja mereken dukungen man kerina anak si nguda, guna banci muat bagin i bas dahin-dahin gereja. E maka sue ras tema enda ndai, anak si nguda jadi pemimpin. Enggo waktuna si nguda ibereken kesempaten guna jadi pemimpin gereja, masyarakat, ras negara. Maka lit piga-piga hal si harus siinget. Rikutken tema enda, Dibata banci milih ise pe guna ndalanken dahin-dahin si mbelin i bas kegeluhen enda. Dibata banci milih ise pe guna ndalanken dahin-dahin si mbelin i bas kegeluhen enda. Anak si nguda banci ipake Tuhan. Sekalak pemimpin inilai arah kualitas dirina. Bagi Daniel ndai. E maka kualitas Daniel me si menentuken ia sebagai pemimpin. E maka anak si nguda erbahan dirina berkualitas, nandangi pemeteh, mendisiplinken diri, terutama i bas kiniteken man Tuhan. Harus mendisiplinken diri, terutama i bas kiniteken man Tuhan. Gereja pe mempersiapken generasi muda alu ngajari orat nggeluh. Gelah anak si nguda ngeteh orat nggeluh, mehuli, terteki, adil ras la rangap. Janah setiap pemimpin harus punya perencanaan. Setiap pemimpin harus punya perencanaan, berbenah diri, mau mengevaluasi diri. Pemimpin yang berani nggit belajar guna memajuken kalak si ipimpinna. Kai nde Josua ndai lit target i bas ia jadi pemimpin. Kam kusuruh guna seh bangsa enda ku tanah si enggo kujanjiken man nini-ninindu, nina. Setiap pemimpin harus punya perencanaan, berbenah diri, mau mengevaluasi diri. Pemimpin yang berani nggit belajar guna memajuken kalak si ipimpinna. Mungkin enggo 73 tahun usia Permata dalam tanggal 12 wari sendah. Permata harus punya target, mau berbenah diri, mau mengevaluasi diri. Apalagi bas tahun enda, periodisasi kerina kategorial. Aminna 4 tahun nari pe periode kategorial. Baik Mamre, bage pe Moria, terkhusus bas Permata ndai pe harus punya target sebagai pemimpin. Lit pe kebiaren, aru ate, i bas anak si nguda tupung ibereken kesempaten guna jadi pemimpin, ula mbiar i bas keraguan e, ula mbiar tapi tetap semangat. Jadiken e jadi motivasi gelah lebih fokus, lebih kreatif i bas memimpin. Pemimpin ola pernah meganjang rukur. Pemimpin la banci meganjang rukur, tapi tetap nggit erlajar dan mau mengevaluasi diri, gelah tambah warina, gelah pemimpin e mereken dampak si luar biasa man kalak si ipimpinna. Ola pernah meganjang rukur, tapi tetap nggit erlajar, mengevaluasi diri, gelah tambah wari, gelah pemimpin e mereken dampak si luar biasa man kalak si ipimpinna. E maka seterusna nina, "Tetaplah geluhken kegeluhen bagi si ngena ate Dibata." Tetaplah nggeluhken geluh bagi si ngena ate Dibata si perentahken Tuhan. Ola nilah arah kai si ngena ate Dibata. Bagi kai nde si kataken Dibata man Josua, "Ola mbiar, ola aro atendu, sabap Aku tetap Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Tetaplah nggeluh. Nggeluhken geluh bagi si ngena ate Dibata. Bagi si perentahken Tuhan, ola nilah arah kai si ngena ate Dibata. Tapi sidalankenlah kai si ngena ate Dibata. Jadilah pemimpin bersifat Kristiani. Sekalak pemimpin pasti berhasil adi Dibata jadi penggurunta. Sekalak pemimpin pasti berhasil ketika ijadikenna Dibata jadi penggurunna. Pemimpin harus idukung, itungkat-tungkat ras isampati gelah banci berhasil. Ula buen waktunta guna ncikuraki, sigosipi, sidarami kesalahan, kelemahan pemimpinta. Sebab e erbanca pemimpin ras si ipimpin banci gagal. E maka usur kita buen meriahen siakap ngenen kekurangan, kelemahan pemimpinta asangken ngenen kelebihenna. Tapi harus buen kita mereken dukungen asangken darami kesalahan kelemahanna, sebab e erbanca pemimpin ras si ipimpin e banci gagal. Inget, keberhasilen labo hanya itentuken pemimpin si hebat. Tapi keberhasilen pemimpin banci berhasil erkiteken lit kolaborasi, sinergi, kerjasama, saling mendukung antara pemimpin dengan yang dipimpin. Pemimpin yang berhasil adalah pemimpin yang mampu memimpin dan mendisiplinkan diri, terutama dirina lebe mampu ia mendisiplinkenca. E maka rusur bas kuan-kuan kalak Karo nina, "Ola pemimpin si man pimpinen," nina. Tapi ketika kita mau berhasil menjadi pemimpin, kita lebe mampu memimpin diri kita sendiri, mendisiplinkan diri kita sendiri, seh maka lo bage tetap ermulia gelar Tuhan. E maka Permata dalam rangka ulang tahun yang ke-73. Jadi permata berharga, bersinar, bercahaya. Bagi rusur ikataken nina, hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan si bereken Tuhan man banta. Waktu bas tengah-tengah geluhta harus ipakeken menjadi pemimpin, punya target, mau mengevaluasi diri, nggit erlajar penggurun man Tuhan, mau bekerja sama, ingin menjadi pemimpin, cidahken kesetian i bas kita lebe ernalem man Tuhan. Gelah alu bage, kata Dibata enda si seh man Josua enda, jadilah man Permata Josua-Josua masa kini, ku ja pe lawes, berhasil bas tengah-tengah geluhna, ketika dia tetap merenungkan firman Tuhan, jadi penggurun i bas tengah-tengah geluhna si tiap-tiap wari. Enda me kata Dibata si seh man banta bas sore enda. Tuhan si masu-masu, kita pe selaku orang tua ncidahken dukungen man Permata, sehingga banci sitaruhken ia menjadi pemimpin. Uga Permata si gundari, itulah gambaran gereja 10, 15 tahun yang akan datang. Tuhan si masu-masu kata enda, amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami bas paksa enda. I ja Tuhan arah kataNdu enda Tuhan tole ipersingetiNdu kami. Uga persinget si sehken Dibata nandangi Josua. I bas ia nerusken kepemimpinen, estafet kepemimpinen i bas Musa nari guna mimpin bangsa Israel. Aminna pe nguda ia Tuhan, tapi Dibata erpadan. Mereken ketetapen si ngajari ia. Alu tetap ernalem man Tuhan, ngerenungken Kata Dibata suari ras berngi. E me si erbanca megegeh Josua Tuhan i bas nerusken kepemimpinen, alu target nggit ernalem man Tuhan, e me si mereken kesuksesen man bana i bas mimpin bangsa Israel seh ku taneh Kanaan. Bage me kami Tuhan bas sore enda pe, arah kataNdu enda Tuhan tole persingetindu kami, gelah tetap kami Tuhan i bas perdalanen geluh kami, i bas mimpin diri kami, keluarga sangkep nggeluh, bage pe i tengah-tengah gereja. Ngasup kami Tuhan, njadiken kata Tuhan jadi ulu gegeh, guna idalanken kami bagi si ngena ate Tuhan. Saling kerja sama sada ras deban, seh maka alu bage Bapa, tuhu-tuhu teridah tetap kemajun-kemajun gereja Tuhan i tengah-tengah doni si ibereken Tuhan denga kami kesempaten guna melayani. Enda me toto pengarapen kami Bapa, pengasup kami ngaminken kataNdu enda, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat, mari ras kita tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dageken alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakunken persilang, mate, jenari kuburuken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si ras lalap. Amin. Kundul kam. Gundari seh me paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu." Bilangen 18 ayat 19, i bas kita nehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 471 ayat 1. Engkau ukurku, ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi aku. Kam bengku geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku. Mari ras kita ertoto i bas persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Tangkas tuhu-tuhu, o Tuhan, igejapken kami gegeh, kesehaten bage pe ras kerina buaten kami lit, enda rehna i bas Kam nari kap. E maka tanda meriah ukur kami, Tuhan, bas kerina pembereNdu man kami. Kami ngulihkenca ngenca sada bagin pembereNdu, Tuhan, i bas persembahen kami bas wari Minggu enda. Tuhan si masu-masu persembahen kami enda gelah erguna bas dahin, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe tambahi tole Bapa man kami erbage-bage pemere Tuhan, gegeh, kesehaten, kepentaren i bas kerina dahin-dahin profesi si enggo ibereken Tuhan man kami. Segelah arah si e Tuhan, sampur pasu-pasu erlipat ganda nepet diri kami pribadi lepas pribadi. Pentar pe kami Tuhan makeken kerina pembereNdu e, guna jabu keluarga sangkep nggeluh teman meriah, masyarakat terlebih bas dahin-dahin gereja Tuhan. Tambahi tole Tuhan pembereNdu man kami, gelah la kami kekurangen bas kerina paksa geluh kami. Pelimbarui tetap pusuh perukuren kami. Segelah alu bage Bapa, i bas kerina totalitas kegeluhen kami, geluh kami jadi pasu-pasu ernanam tergejap man kerina jelma i sekelewet kami. Terpuji Kam Tuhan, i bas diri kami pribadi lepas pribadi. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kerina dahin-dahin gerejaNdu si nilakoken i tengah-tengah runggun enda. I ja i bas wari enda kari Tuhan ilakoken sidang majelis runggun. E pe Tuhan si mereken waktu, gegeh, kepentaren nandangi kerina serayan Tuhan guna ikut muat bagin, nehken waktu, pemikiren i bas ngerunggui ngaturken perdalinen gereja Tuhan si terulin, pedauh abat alangen cuaca si mehuli, gelah kerina serayanNdu Tuhan banci muat bagin i bas dahin si iendeskenNdu bas paksa enda. Jenari Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina kekelen kami, si enggo ndai ibegiken kami si jadi toto pengarapen kami, nandangi piga-piga perpulungenNdu serayan Tuhan, si lit bas paksa enda Bapa bas kurang kesehatenna. E maka Bapa, bas perkuah keleng ateNdu Tuhan, mindo kami, gelah Tuhan tetap si masu-masu, gegeh, keriahen ukur, semangat, gelah i bas kekoten daging kulana, iman percayana tetap paguh ernalem ku Kam. Bereken semangat man bana, jenari pasu-pasu obat tambar si nikonsumsina, gelah mejuah-juah ia Tuhan. Bage pe kerina keluarga, i bas situasi enda pe bereken Tuhan gegeh, guna mereken perhatian, cinta kasih, keleng ate, pendampingen. Arah si e pe tuhu-tuhu jadi tambar si tuhu-tuhu i bas ngangkatken pinakit bas daging kulana. Subuk si sangana opname rumah sakit bage pe si isoman ia i rumah, pasu-pasu, gelah i bas kerina perbeben kekotenna Bapa, menang ia ngelewati perbeben e bersama Tuhan si mereken ulu gegeh nandangi ia. Jenari Bapa, itotoken kami pe Tuhan nandangi kerina dahin-dahin gereja Tuhan si lakoken bas sada minggu si reh enda. Subuk kebaktian minggu, KKR, perpulungen jabu-jabu ras dahin pelayanan si deban. Tuhan si masu-masu bas waktu si enggo itentuken. Gelah bas masa-masa situasi pandemi enda pe, tapi tetap ukur kami ernalem ku Tuhan. Tuhan si njaga, si ngkawali kami, gelah sehat mejuah-juah kami Tuhan, i bas kami ngikuti kerina dahin i tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu Bapa kerina si enggo ikut muat bagin i bas perdalanen kebaktin wari enda. Liturgis, si ermomo, kata penaruh, kolektan, pemusik, tim IT, song leader si enggo ikut kerina muat bagin bas dahin pelayanen enda. Tuhan si masu-masu, segelah arah kerina pelayanen si lakokenna guna kemulian man Tuhan. Tambah-tambahi Tuhan kemalem ate, kesangapen ku tengah-tengah geluhna. Gelah i bas waktu-waktu si reh enda pe Tuhan, malem dingen meriah ukurna ergiah-giah i bas ndalanken pendilo Tuhan guna ngaturken dahin jadi si lebih mehuli bas waktu-waktu si reh enda. Kerina serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, Tuhan si masu-masu emeritus, gelah tuhu-tuhu Bapa ngasup ndalanken pendilo Tuhan, jadi suruh-suruhen Tuhan alu dem kiniteruken rukur, guna manjekken kula ni Kristus, wari lepas wari teridah tetap kemajun-kemajun gereja Tuhan. Pasu-pasu anak-anak, seh buaten lit, kesehaten ku anak-anak seh ku bas kempu-kempu pe, gelah tuhu-tuhu kerina serayan Tuhan ndatken kesangapen i bas ia ernalem tetap ku Tuhan i bas kegeluhenna. Itotoken kami Tuhan kerina keleng kami si berulang tahun pe i bas sada minggu si reh enda. Tuhan si masu-masu, tambah kesehaten, tambah kemelem ate, kesangapen itambahken Tuhan, tambah hikmat i bas tambah umurna, guna ncibalken sura-sura Tuhan i bas geluhna, i bas jabu, i bas perpulungen, i bas erbage-bage pendahin geluhna. Si langa seh ku ia pe Tuhan, tambahken Tuhan i bas waktuna si metunggung man bana. Bage pe kerina kami si pulung bas paksa enda Bapa. Erbage-bage tantangen perbeben geluh kami, Tuhan mereken gegeh, gelah kote pe kami, serta kami megegeh erkiteken Tuhan ras kami. Dikune lit bas kurang kesehaten pasu-pasu Tuhan, jenari bas kerina rencana-rencana geluh kami pe, iendesken kami ku ban Tuhan, gelah bas waktu si metunggung iakapken Tuhan, ialoken kami kesangapen si ibereken Tuhan bas wari-wari si reh enda. Sirang mulih pe kari kami Bapa bas rumah pertotonNdu enda nari. Mulih kami mejuah-juah bagi penemani Tuhan, seh ndai kami ku rumah pertotonNdu enda. Seh ka mulih kari kami jumpa ras keluarga dem kemelem ate. Tuhan ka si pejumpaken kami Bapa, i bas waktu-waktu si deban dem damai sejahtera kemelem ate. Bage pe, Tuhan si njagai kami, imani kami, arah kami ngikuti protokol kesehaten pe, i je pe hadir Tuhan, si njaga, si ngkawali, melindungi kami, gelah mejuah-juah ku ja pe kami lawes, kemelem ate jadi sikerajangen kami bagi padan Tuhan, jadi pergegeh man kami bas wari Minggu enda. Enda me toto pengarapen kami, o Bapa. Reh kami ertoto erpengendes mindo ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita tedis, i bas ngujungi kebaktinta mari sehken perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja, jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejaNa, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejaNdu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Guna peteguhi perpadanta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden 331, 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Yesus man murid-muridNa ninta dageken alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak empak kami. Ola min babai kami ku bas percoban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si neka-nekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekeliutndu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari ngataken bujur kita man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan Dibata, Bapa kami, si engkelingi kami, si nampati kami, si mpekena-kena kegeluhen kami i bas kerina dampar. Enggo erkedungen ibadah Minggu kami wari enda, janah enggo ialoken kami kataNdu, igejapken kami Tuhan memimpin ibadah ini. Malem ate kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Tek kami tambah-tambah kiniteken kami pe, maka Tuhan tetap njagai ras mpekena-kena kami kerina. Ertoto kami man kerina perangkat ibadah si ngelakoken pelayanen i bas wari enda, man bana pe simpar pasu-pasuNdu mekuah ateNdu, Tuhan. Terkhusus man kemahen Tuhan, pertua kami, Bapa Vikar Lo Ginting, setengah liturgi, bage pe man pendeta kami, Kam si nambah-nambahi keriahen ras kejuah-juahen man bana ras jabuna pe, Tuhan yang menyempurnakan pelayanannya. Malem atena, malem ate kami kerina ras perpulungenNdu pe, Tuhan. Erkedungen ibadah Minggu kami enda, Tuhan, mulih kami ku rumah kami sekalak-sekalak, iterusi kami kegeluhen kami, janah tek kami i bas penjagai Tuhan ras kawalNdu, banci kami mejuah-juah, terluput i bas kerina mara bahaya nari, ndauh kami i bas kerina kuasa-kuasa pinakit nari gedang-gedang wari enda. Ampuni kami, Tuhan, i bas kerina kekurangen kami. SempurnakenNdu pertoton kami, sebab reh kami i bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungenta enggo dung, e maka selamat wari Minggu man banta kerina. Sehat kita kerina, sampai jumpa di minggu depan. Salom, mejuah-juah. Jadi man kam perpulungen, ula nde kam mis mulih, ertima kam kentisik, erkite-kiteken pendetanta si ndai mambai khotbah, enda denga pemena ia reh ku runggunta enda. Permen kami, kalimbubu kami, Ginting mergana. Maka banci iperkenalkenndu bandu man perpulungenta. Ipersilaken. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina. Ya, kami enggo merusur mernda ku jenda, tapi langa pernah mau kebaktin. Selama enda kami ilangkat tugas, enda nderbih Enggo ku Polonia. Gelarku Pendeta Brandes Ginting, Ginting Munte, Bebere Barus, Perkempun Binuang, Tarigan. E maka Nora beru Sembiring Kembaren, enggo ipelimiken Tuhan dua anak ku tengah-tengah jabu, sintua gelarna Salsalina Juli Ulinta beru Ginting kelas 4, e maka singuda Prodeo Agilta Ginting, kelas 1 SD. Selama enda kami tugas sebagai ketua kelas Kuala Langkat, enda enggo pindah tugas ku runggun GBKP Polonia. E maka, meriah ukur kami banci kita jumpa bas wari Minggu si sendah. Tuhan tetap si masu-masu, sehat mejuah-juah kita bas pasu-pasu Tuhan. Kita kari erban tudu-tudu ras-ras, Ginting, enda banci erbapa ersenina, beru Ginting erbibi erturang, kerina Sembiring, kalimbubu kami erkiteken Nora beru Sembiring, Tarigan puang kalimbubu kami, Karo-karo, enda kerina kalimbubu kami. Enda me si banci isehken kami bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur Pendeta, i bas pelayanenndu wari enda, kita la erban tuturta nina ndai pendetanta. Jadi kuakap adi masing-masing kita enggo banci siban tuturta, janah lanai bo kita sisalamen bagi semalna selama masa Covid enda. Bujur. Cek. Bapa, Kau mendengar seruan hatiku. Tak pernah Kau lepaskan dari kasih-Mu. Lewat lembah kelam, Kau temani aku. Roh-Mu bekerja selalu untuk kebaikanku. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi. Bapa kekal mulia, Kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Lewat lembah kelam, Kau temani aku. Roh-Mu bekerja selalu untuk kebaikanku. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi. Bapa, ke Kam mulia, Kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi. Bapa, ke Kam mulia, Kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Mengalir kuasa dari tempat maha tinggi. Bapa, ke Kam mulia, Kau hadir di sini, memulihkan hati, menyembuhkan yang terluka. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Ku kan tenang bersama-Mu, Bapa. Ku kan tenang bersama-Mu.